To jest fragment filmu Powołanie. Teraz się mogę sztuknąć, ja? Ale ten wóz z tego dzika, pamiętasz? Przez marketu kupił Z marketu 5 kilo. kupili i częstowali. 5 kilo surowy takiego świństwa. Fuj! Kościelny, burmistrz, straż pożarną, policją, wszyscy przylecieli, bo się wędziło, nie? No, Nażrać się. Już tam trochę wypili i wiesz... Ale było my im jedno, poczęstowali, co jedzą. poczęstowali, a smakowało i a mnie aż śmigało, jak oni to gryzli. No ale potem my się uwędzili do siebie, nie? No, dobra. I ma to jak wózd z prawdziwego mięsa. Klub Filmu Niezależnego. Zasubskrybuj nasz kanał.